me peame lihtsalt mõtlema pigem niipidi, et hea küll, me mõtleme, et kas saada patente rohkem, aga me peaks nagu mõtlema ka nii, et kas me saame ülikoolist välja häid äriplaane. Ja kas need tööstuspartnerid, kes ülikooli tulevad tehnoloogia arendust küsima, kas neil on hea äriplaan? Et pigem me peaks nagu niipidi küsima. Oks või kiire näite riskide koha pealt, et üle 10 tagasi sai loodud kaitseministeeriumis arendustoetuste meede, ehk puustada nii-öelda Eesti kaitsetööstust. Ja mõtlen see, et tuleks täiesti uusi projekte välja. Ja selle meetme tegime selle sitsuvas klausil oli see, et nagu läbikukkumine on okei. Ja me võtsime need riskid kõik kohe maha. Ja see meede on olnud mõtlen läbi aegade kõige edukam asi selles mõttes, et kõik Eesti kaitseööste tipud, mida me teame, kui me räägime UAV-dest, masinatest, radarid, mis iganes, on läbi selle programmi tulnud. Aga just selle, et me võtsime need riskid ettevõtete arendajalt maha. Sa pead investeerima, mis on nüüd hea uudis, keerulistesse tehnoloogiatesse, kvantumisse, eluteadusesse, kliimasse, kõik sellesse valdkonda, kus siit oleks materjali võtta ja investeerida kui palju. Tegelikult lähiaastatel tuleb turule väga palju eraraha, kes tikku tulega otsib selle laadseid projekte. Ja selles kontekstis on igal juhul olla lähiajal hea valmis. Suur tänu teile!